Ui, nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no wb nkawm niam txiv tuaj kho kwj liag na, tuaj kho kwj liag txog ntawm no tuaj tuaj cua laj ntxiag xwb lauj. Ces wb so ib pliag ntawm no, ces wb yuav mus kho kwj liag txuas ntxiv mus na. Hnub no wb tuaj txog ntawm no wb kho kwj liag ntawm no, ces cua laj laj heev ces wb so ib pliag ntawm no. Ces tuaj ntawm no thaij me ntsis rau nram tus txiv ntxawm no cov liaj rau peb saib na. Cov liaj nram no yog ib cov liaj uas nws muab tso tseg lawm es nws cia li ua pob kws rau hauv nws cov liaj na yog. Nram qab kwj liag no kuj yog ib thaj teb qhiav ntau kawg nkaus tuaj puag nram hav tuaj na. Ib thaj teb qhiav uas yog cov kwv tij sawv daws lawv cog. Ces kuv thaij me ntsis no rau puag tim no nram uas tus txiv ntxawm lub qab liag no ces kuj muaj ib txoj kev tsheb tuaj tom peb zos tuaj na yog. Txoj kev tsheb tuaj tom peb zos no tuaj mus qhov no, hla qhov no, tas no rau puag tim no nce tim lub qab roob no mus rau pem lub zos Hmoob no na. Nce rau pem lub zos, ces kuv ib nyuag rub kom ze zog rau peb saib na yom. Lub zos pem no yog lub zos Looj Thaj no na, lub zos kwv tij Hmoob nyob uas lawv hu lub zos Looj Thaj no. Lub zos Looj Thaj no nyob ze ciam teb Suav na, mus kiag ntawm lawv lub qaum zos rau pem uas tus ciam teb Suav ces mus li uas 200 mev xwb na, 200 mev xwb nkag kiag ciam teb Suav na. Ciam teb Suav nyob kiag ntawm uas cov nruab ntxoo ntxoo uas lawv lub qaum zos haj tsev tiaj tiaj ko ntawm lub yob khawv ko kiag xwb na, 200 mev nkaus xwb, twb tsis tshua muaj 200 mev xwb no, lawv tias 170 ntau mev xwb no. Ces mus kiag sab tod ces yog sab Suav teb lawm na. Ntawm no thaum ntej kuj muaj ib lub zos mab nyob kiag ntawm lub dawm no, hu ua lub zos Xob Tua Nyuj no na. Ces lub zos Xob Tua Nyuj no thaum ntej tiam tag los cov laus lawv nyob ces xob tua tuag muaj rau xya tus nyuj dag nyob ntawm ko no na, ces lawv thiaj muab tis npe hu ua Xob Tua Nyuj no. Tam sim no lawv cov Hmoob los nyob lub zos no ces lawv ho tsis hu ua zos Xob Tua Nyuj lawm tab sis lawv hu ua zos Looj Thaj no na. Lub zos Looj Thaj no mas twb yog vim ntawm kiag lawv lub nruab nrab zos no muaj ib lub pas zaj na, ib lub pas zaj ces lawv cia li txeev muab lub zos no hu ua zos Looj Thaj li lawm. Ces lawv cia muab tis npe ua lub zos Looj Thaj no xwb. Nyob tau kho siab kawg kwv tij, nyob teb chaws no tsis muaj ib qho zoo ua noj ua haus ces yus ntsia tag no tej plag toj lossis tej roob ntoo no los yeej tsis muaj ib qho zoo ua noj na, tej liaj teb ua tsis tsawg qhov puav nyuag xwb, nyob tau txom nyem kawg kiag na. Ib pliag no wb tseem yuav mus kho kwj liag txuas ntxiv no tos na. Wb tus kwj liag fab kawg kiag li os, hnub no wb tuaj kho dej na. Wb so ntawm no es thaij me ntsis rau cov huab cua no rau peb sawv daws saib. Cov huab cua no mas tuaj txog ntawm no mas laj kawg kiag. Tej nroj tsuag no laim txias xwb na. Tawm tawm fwm los ib pliag fwm qhuav kiag na. Nyob no ntsia rau nram hav mas ntxim zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Tshav ntuj nrig xwb lauj, huab cua mas zoo tiag tiag. Cua laj ntxiag xwb lauj, tab tom muaj ib tug caij ib lub tsheb mus thu rau nrad na. Yog lawv cov Hmoob Looj Thaj nkaus na, ob lub tsheb, ob lub tsheb mus tos na. Dab tsi twb tsis hais lus, cov huab cua no thiaj yog cov huab cua zoo kawg kiag xwb lauj. Laj tiag tiag lawm, ib pliag fwb fwm qhuav kiag lawm. Tau cov huab cua no coj los ua pa mas ntshe tsis txawj laus lus cov phooj ywg. Ua neej nyob nrog cov huab cua no mas thiaj muaj kev kaj siab xwb os, cov huab cua no zoo tiag tiag. Laim txias xwb os, tus kwj liag no fab li fab yuav ua cas mus. Tseem tshuav 1 kis lus mev thiab wb tuaj tau ib tav su nkaus ntawm no na. Fab fab thiab ces kev tuaj kev kho kev tuaj kev kauv dej thiab ces twb yog 11 moos na, ces wb tseem yuav mus no tos ntshe yuav mus 1 moos ntau thiab. Ib ntsis wb mus txog tom hav ces Muaj muaj raub ris na, muaj muaj kab raub ris ces wb tso kab raub ris peb saib, wb tso kab raub ris peb saib li cas no wb mam li thaij rau peb sawv daws saib na.